Le no ue o le atua o mai a se o tātou sisi whātasi le fua o le manu mālo ke riso e a mata ai le nei sauninga. O le tāpua'iga i le atua. O te alu atu ea i whea ai lo wanganga. O te sola i whea ai o luma. A whai o te alu wae le langi, o i ai lava oe. A whai o te whafola so moenga i se oli. Whauta, o i ai lava oe. Se o tātou te talo, mo le anganga pa ia. Le atua o le alofa fua, ma le alofa muti vale. O le atua e ou le vi inga ma le mana umalava. O la ua fio, na e Vala'au ina i mātou i lou lava suafa pa ia. O le ala leo ua mātou o mai whaatasi ai, o lau whanau whaatua. Se i o mātou vivi, ma whaafo i atu le vi inga ma le whaafitai i lau ua fio. E ala i le nei tāpua'iga. Ona o lou alofa ma lou whaamaoni, ua mātua a tere lava mo i mātou. A ua mātou mua i Vala'au atu. Le atu wae, mafuta mai alo wanganga pa ia mo i mātou. Mātou te tāpua'i atu ai i lau fio, i le anganga ma le whaamaoni lava. Ina ia i watu mea uma ua mātou whaia, i le whaasili ina o lou lava suafa. Ua mātou te talo, ua ole ma Vala'au atu e ala ia Yesu Keriso lo mātou wali i whaola. Amene. O le vi inga o le atua, o le pese lua se fulu ma le lua, ua saunia lea e le kalesia E.F.K.A.S i wiri. Sola
o le faitauina o le tusi paia. Tusi filifilia o le nei asa. Ua maua mai lea le tusi faitau aso a le kanesia. Mai le whengainga tuai o le tusi al perofeta o Jonah o lo mata upu mua mua. O te faitau ina mai le fai upu mua mua e o atu i le fai upu e ono. Tusi al perofeta o Jonah ta upu mua mua o te faitau mai le fai upu mua mua e o atu i le fai upu e ono. Whaafonga maia i le awhionga pa ia anu tātou atua. Ua o mai le awhionga le li ia Iona le atali o amitai. Ua whapea mai. I nā tūla ia, i nā alu i ni newa le ai tele. Ma alanga atu i ai. A wāua o mai a lātou wang sala i o luma. A ua tūla i ona e sola i tā sesa ai luma o le ali. Wa aluifo foi o ia i opa, mana maua le waa a alu i tā sesa. O na watu ai lea e ia o le tutongi. Ma aluifo i ai, e o mai lātou i tā sesa ai luma o le ali. O tuina ifo e le ali le matangi titele i le vasa. O na wha titele ai lea o le vasa. Se manu ane petia le waa. O na mātitau ai lea o le au waa. Ma lātou taitasi ma Vala'au i lona atua. Wa lātou lafo fo i le oloa na i le waa i le sami. E wha maa i nai. Ai peitai o Jonah na aluifo o ia i tutonu lava o le waa. Na ta oto fo i o ia ma moe ngasi. O na aluatu lea o le li waa ia te ia. Ma whai atu ia te ia. A whape fea ea oe le moe ngasi. I nā tūla ia, i nā Vala'au i lo atua. A tonu e manatu mai le atua ia te i tātou. Ina ia le oti i tātou. Whamanu ia mai le atua, e ale le tātou whaangolongo. Nisi o ana whionga pa ia. Ia tū maua tu pēa ia te ia. O lona lava vi inga, malona mamaru atoa. Nei e o i le whaavavau lava. Amen. O le a tātou ifo matalo i le atua. Le atua siri e se, le atua oe e whaavavau. E la e i lau a fio i pa ia, i le mamalu, ma le pule au umalava. Ua mātou mori mawina le mātango fie o lo walofa ia te i mātou lau whanau whātua. A wā sa whea ngai mātou ma whainga marolonga i le pongsa u mawai atu. Sa le ai se wha moe mātou te au lia le nei tae au. Pei tae o le moni ma le wha maoni o lo walofa ia i mātou. Ua mātou wala wha iai i le manuia ma le file mu mai lau fio. Whaafitai le atua, ia wanoa ua mātou maua, ua mawhai ai o na mātou whātau nuina la mātou sauninga. Pei o na mātou māsani ai. A o mātou iai i le popole ma le mautonu i le pepesi mai o whaamai. Ai whaafitai i le whaatasi mai o la ua fio. Ua langona ai lo mātou loto tele ma le mawhanawhana o mātou tangata. Vi ia la ua fio i Fepuari ma Gāluega o lava singa al tangata malana sa tiae le nava i aso ua tuanai. I le uia ai o ala titele o le sami ma le lau ele e ono la matia ai lo mātou wola. Ai whaafitai lau puipuinga ma lo lofa ua e taitaina mai ai le ola ma le soifua o lau E.F.K.A.S. Whaapea le au Gāluega tutofi ne tamato e ina mal fatua o fai Fepuari ma fatua a ti a kono fatua e o lava i de loa tangata lotu tono le nei pulenga. Whapea fo i o mātou a inga o lo nonofo ma lala i atu nuu e mamau. Ma sa moa, e le whaiti tia le nganga whaafitai o mātou mātua mātutua
ma e o maua I mai o tino, o wā o loo maua pēr ma alosi mai lau tausinga alofa. O tua āfo I ua whai I langi I fo launga o I lātou sa whaasoa ma tufa I lo mātou wola. E le ngata I totonu a inga. Nuu, ai mai se tonu o lau tala lei. O I lātou na toto ina le fatu le lei mātou te au na tuai I lo fina ngalo. Wafu ai o na mātou maua le manuia mai lea ngā tupulanga I lea ngā tupulanga. O manuia whaasoa mai, wonge upu o le ngana e whaaleo I nai, ne a nganga whaafitai I lau fio. O lo mātou Vala'auina I tofi matiute ua e Vala'auina I mātou. Whaafitai I au whaamanuianga mo le mātou wola sa idi I lau fio. Whaafitai o lo manuia sa moa sio mātou watunu. Sa sae masifu. Whaafitai I lau wafionga pa ia. Ua mātou Faitau whaalongolongo iai. E le umaro na o ngā. A wā o le suru lea I o mātou vai. Ma le mala malama I o mātou wala. O le upu e tai tonuina ai mātou I lau wa mio tonu. Whaafitai ngā ruenga mana lo nganga pa ia. Lo mātou whisoa soani siri lea. Tai to lua ina lo mātou le a toa ma lo mātou whatau waa I luma o lau fio. Ua siri la mātou whaafitai. Ia Yesu Keriso mal whaoratanga na ia saunia mo I mātou uma malalolangi. O lona toi soifua manu malo mai tunga mau maleoti. Wa e saunia ai le whaitotoa I lo malo e whaavau. Mātou uma lau whanau. Pe a whai mātou te sala mō I le whaia o leanga sala. Lea tuai, aua ne ia te I mātou, a ia tū mau I lau fio le vi inga mal whane tanga e o I le whaavau lava. Lo mātou a tuai, ua mātou ai oim whaatonga atu I lau fio. I lau whaamalo longa, ona o se I fonga I la ma pōnā, ona o I mātou o le whanau wangasala I o ruma. Wa e sila fia o mātou tangata li lilo, a wā e ati lau sila whanga I o mātou loto. Ua mātou whaato e se atu le tuai, a wā ua le mautonu I mātou I o mātou manatu malangona. Ona o le tele o taimi ua mātou sola ese mai ai malau fio. Ona ua le wha maoni mātou, I le whaia o a mātou tiute, na e Vala'auina iai mātou. Ai mai se o lau polo inga na e tuina mai mātou te sawa vali tonu wai. Lea li e, wha mangalo mai mātou ona o le tele o taimi. Mātou te whaia ai whai unga le tala whiangai. Ua manatu I folava tangata ua tonu masao mea uma mātou iai. A ua le fesili atu I lau fio. Lo iai le moni, ma le ato o toa e whātau nuu ai. Wā ua vea mātou whai unga se ua le mawai le nofi le mū, I to tonu a inga, nuu, le mālo, whapea lau tala lei. Wha mangalo I lātou o e tamai mawhai mātou mao lātou fili. Lea li ie, wha mangalo mātou taito tasi pea whai u mātou le wha maoni mautu stai I lo mātou Vala'auina. I tofi matiute ua Vala'auina ai mātou te tautuai a inga, nuu le mālo wha pea lau E.F.K.A.S. Wha mangalo mai o mātou loto wha maualulunga, mal wha sausili. I mafutanga I tono a inga, nuu E.F.K.A.S. ma so se wha ala potopotonga. A wā ua avea ia winga le ua afiai mātou. Ma wala ua fe ya iai mafutanga mafanafana ma le. Wha mangalo le neia tunu o mātou no nofo ai. Wha mangalo sa moa mana whainga mālo. Sa e masifu. Ia maua e pea e tai uma le loto mawalalo. Wha atino ai o lātou tiute mauro lātou Vala'auina mo le manuia o tangata lautele. Le tuai,
Whamangalo malo uma laulangi o lo vevesi ma Fepuari. Ona o le pule malosi ma le paua whaaliari. Ua le maua ai e o tangata le file mu ma le whealofani. Le li ie, e tele ma le anonoa e o mātou sem whale tonu i o luma. Ua e si le fia. Aua mātou i o e matari tonu ma le whatuatua. I le whaoratanga ni saunia e ke riso lo mātou whaola. I lona tino malona toto pa ia na whaamaina ai a mātou wang sala umalava. Le atua tali mana oe. O laua fio e malia ai o mātou mana o i mele umalava. Se ia e alofa mwhaamanuia mai i a te mātou umanei. Au mātou tapua'i i laua fio. Alofa ngia le ua whai mataitai. Pa ia malmamalu o le ne tapua'iga. Whamanuia mai lau E.F.K.A.S nei i le toe ina o tina ma le nei au nanga tā ua. Ua mwhai ona momori atu ai le finangalo alofa o lau whiau o tala lei mo lau whanau o loo ngā lala le ola. Whaalea nganga i lau whaoretanga a le atu ai. Mātou te talo atu, se ie whamanuia ro mātou wola Vala'auina i so se tofi, ma so se tiute ua e tofi iai mātou au mea whaingaruenga. Le atu ai, se eanga lei mai ma lavea i mai mātou i le nei Vaitau e whaamai. Ma whaalave lave tutupu mai, o a inga o loo maua i le loto whanua noa ona o lau Vala'au pa ia. Ie pe le mamma e mafutanga i tonu a inga. Ia whaamai se whaamawhanawhana le mana o lo wanganga pa ia mo i lātou uma. Alofangia na ia mātou whanau i le whianga e ma o onga. Ia whoa i le poto ma le malamalama. Ai mai se ia lavea i mai i le pepesi o le whaamai. Whaamanuia tamā matina mātutua. Ia maua pere so i fua lau lei. Ma sanga whaopopo ina pēr nisi aso stele i lo lātou soifua. Anga le lei lau a fio, i e lo fia maua lau fisoasoani. O i lātou o lo mamai i maota ngase matua i a inga. Ia iai lau whaamalo longa le atuai. Whaamanuia lau a fio i le neipu lenga, i au lotu ta itasi. Whaamanuia atu i o mātou a inga o lo ta ape masala lau i le lalolangi. Whaamanuia ia sa moa si o mātou atunu. Si sifo masai, i o whainga mālo, i o E.F.K.A.S. Ia maua pēr manatu lei, a wā ina o sa moa mo le manuia o tangata mo ata e au. Le lalolangi vevesi ma le tauai, ia iai pēr mala malama o lau fio. Na ia surungia ai ia lātou maua le file mu o lau fio. Gāluega whaamisionare ua Vala'auina ai auna i so se tafa o lalolangi. Ia alofa lau fio maturi loa ina, ma puipuia i le mana o lo wanganga. Foa i le roto tele e tāla iai i lo finangalo mo le manuia o tangata, o lo whaia le angasala ma le iloa. Le whaoratanga i lau fio, alofa ngia Gāluega matiute o whianga iai ma lau whanau i le neva i asu. Tau tai lau fio e manuia ai so o seala o le auia. Le tuai, awa o mai mātou ino o mātou lo na ngona ina pēr le tāua o lo mātou Vala'auina. Na i o mātou maua le loto tele, whātau nu ai mori mawatu i taimi whaingatā. Ia aua ma le fefe ma le pala ai. I le whaamarumaru mai o i tu waso whaingatā. Pea mātou whaalongolongo i lau upu na launga ina i le neia sā. Ia tatala la mātou whaalongo. Pese alo finangalo mo i mātou. O la mātou tatalo lea. I le suafa manu malo Yesu Keriso lo mātou wari i whaola. Amen. O le pese se lau tōru sifu malfitu, ua saunia e le E.F.K.A.S ai riri, o le a tātou pese ai.
O le launga i le suafa mamalu, o le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Ua maua le matua o le launga o le neia sa, mai le tusi sa faitauina. Profeta o Jonah mata upu mua. Ua filifilia, ne fai upu e tolu, i lona vaenga mua. E fai lea ma matua. O te faitauina. A ua tu la Iona e sola i tā sesa, ai luma o le ali. A ua tu la Iona e sola i tā sesa, ai luma o le ali. O le manatu Autū o le neia sa mai tusi faitau aso, ale e kāni sia kerisian, e whāpea. Vala'au le Atua, Sola Iona. Vala'au le Atua, Sola Iona. O le tala ia Iona, o le tala masani, e le faulo na whamatalaina. Awa o le tala ua manino, ma malama. E le ngata i le au whātua. Ai o lava i whanau. Peita, o loto fesili pēr manatu malangona o le tōtele. Po se tala moni ea o mea na tutupu i le tuanai. Po se tala na fatu lava i mawhauwhaunga o tusi tala. O winga masani ia o le olanga. E asa whaiva, ai le asa le masalo. I manatu malangona tu fesili o le tangata. I le fia mautinoa o le moni ma le wha maoni. O tala o mea na tutupu i le tuanai. Ai maise lava i au ngā tupulanga fōwhai mai. O lea Vaitau, i lea Vaitau o le tausanga. E o mai lava i neo naso. Peta, ua whamauina i suenga, a nisi o lau Poto mata mamai i tala o le tuspa ia. O le tala ia Iona e leo se tala na fatu. A o tala moni o mea na tutupu, i tala whaasolo pito o le soifuanga, ma le ola o Israelu i le tuana. O tala ia na whaivavenga ai le atua, mo Israelu lona nuu filifilia. I lona vāwhea ngai ai ma mālo nu esi. O manatu whainisi. O le tala ia Iona, o le tala whaafatusa lea, ua tū whaafea ngai ma le Vala'au wina o Israelu e le atua, e whai mo na nuu filifilia. La tau te momoli atu, le tala le lei o le wha o le tanga, a le atua mo nu esi. E ui lava la i le tū fesili o nisi. Ae mafuli lava ni tō tele o le tala ia Iona e le o se tala na fatu. A o le tala moni o mea na tutupu i le o ngā tutonu o le valu senturi. Na whaivavenga ai le atua mo le ola o Israelu maona tangata. O le ata oto lani fele o tala i ona au lape. Ai sai o tātou tala le au vivi o Fe'au. Pe ona au i ai le nitai au. Vala'au le Atua. Sola Iona. O Iona o le profeta filifilia a le atua o le valu senturi. O le lupe na wha ia mai le fui mai la inga o Israelu. O le atali o amitai. Mai kafa teru o le nu e tū lata i le tū i mātū i sasae o Nasareta. O le profeta i le Vaitau, o le nofua inga le tupu o Europoamo, le lua, le tupu o Israelu, o le atali o Ioasa, i le tasi, i le fitu i vatolu, e o atu le fitu, te lau lima tolu, ti la mo. O le tala i le Vala'au wina o Iona, e le atua. O le profeta whātua ina. Ua tū tasi ai whaiva o le atua. Ua Vala'au le Atua ia whai o ia malawe ai. Ma whaola moni newa. E mo mori sa vali. Le Fe'au o le whaola tanga le atua.
ina ia whaolaina ni newa. O se tasi lea o ai tele I longa o Asuria. E tusalona Faitau au whai. O tangata ino nofo ai, ma se lau dua se fulu afe. Pei lava ona tā ua mai, ina ma tā upu e whā, foi upu se fulu mantasi. O le ai e tapua'i I atua ese, ua tā mamanu I la au. Ma teu I auro, ma ario. O le ai ua sasau whaafi, le ami o le anga, ma le anga sala o tangata. Ai whai mai na tala, ua o lava I whanau. O le popo lenga lea I le atua, a wā afia, le ola o whanau, o le lumana I manuia lea o mālo. Ai mai se o tutonu o ainga. O le uta lea, ma le Autū moni o le Fe'au, ma le Vala'au le Atua, I Iona. Nea pei ona tā ua mai le foi upu e lua, na whetalai ai le Atua I Iona. I nā tūla ia, I nā alu I ni newa, lea ai tele. Ma alanga atu I ai. A wā ua o mai a lātou wanga sala I o luma. O le Vala'au le Atua I Iona. Ia tūlai ia vave, na whanati nati. Ona momori le Fe'au. Ia vave ona taunu. O le fina ngalo o le Atua I Iona. Lana perofeta filifilia. Ia lele loa ia whaavave. A ua le whaatuai. E tā watu le Fe'au I tangata ni newa. Ina ia whaolaina. Manue le I o atu le toa sao le Atua I ate I lato. O le Vala'au le Atua I Iona. O loa tangia mai ai nā tua e lua o le Atua. Mua. O le Atua whaamangana. Lua. O le Atua alofa fua. Ma alofa muti vali. O le ata leo le Atua. O lo atangia I tusinga al whiangainga tuai. Pei foi ona I loa I le tana I Iona. O le Atua na te whaasala. Whaapolonga ma o ai lana whanau. I lano o pule anga ma loo nu esi. Ai tumu I le loto alofa. E muli ane. Na te wha maa ngalo ma toi la vea. O le ata leo le Atua. O le Atua e ne fina ngalo e tu whau. Ma tu sao loto lana whanau e whaia pele ang sara. Ai nau ia whaolaina tangata umba. I lana tala ni lei ma lana whaon tanga. O le Atua e le whailonga tangata. O le Atua e le whaapito manu ia tasi. I lona alofa ua nao Israelu lona nuu filfilia. Ai tutusa I tangata umma. Ma malo umma o le lalolangi. O le Autū lea o le Vala'au a le Atua I Iona. Ia tūlai, ia vave ona momori le Fe'au whaola. Le Fe'au alofa moni newa. Ia sala mō. Ma furi tua I le anga sala, ma le whaia o le ami o le anga. A ia ola whapa ia ina mo le ale. Ai peita. Whai mai le matua. A ua tūlai ona e sola I tā sisa. Ai luma o le ali. Ua Sola Iona. Ua Sola Iona I le Vala'au le Atua. Ta alofa I le Atua. Malana fionga tu malele o sautia I le ala. Ta alofa I le Atua malana tō whātitala. Ua ta whea whaapuru I vai I moana. I ona al perofeta na filifilia. Na Vala'au le Atua e alu ni newa. E momoni le Fe'au o le tala le lei. O le wha o le tanga. A ua sola I tā sesa. I luma o le Atua. O I ona o le lupe na wha lele a le Atua. O
O le lupe na wha ia mai le fui fui. E lele mamao e ave le whiau. O le whiau alofa. Ai peitai. Ua lele i le nuu na tamai o tāsisa. O le winga leo le ingo Iona. O le lupe. O le lupe na sau sema. A wale fina ngalo bomboli o le atua moni neva. Le aifa pau pau ma le angsala. A ua sola i tāsisa. Sola i lona Vala'au ina. Ua ngalo ia Iona o le atua na Vala'au ina o ia. O le atua foi e ana le whiau. Sa ngalo nimo ia Iona e iai le atua i mea umalava na ia whaia. Po whea lava i tuo le lano langi ma le atu lau lau e sola iai. O lo iai lava le atua. Po le afo i le mamao, le maualunga ma le roloto o le nofoanga e sola iai. E iai whaatasi lava le atua maia. O le atua e iai mea umalava na ia whaia o lana fofuanga. E o lava i se oli o le nofoanga o le whawhanonga. Le atua le na whamatala e tāwita i lana pese. O le atua i ai mea uma. E le mawhai o na lafi ai pe sola ai se tasi. Le ape o na Tusia e tāwita i salamoi. Se lau tau tisifuru mani iwa. Whai mai tāwita. O te alu e i whea ai lo wanganga. O te sola i whea ai o luma. A whai o te alu wae le langi. O iai lava oe. A whai o te whafola so muenga i se oli. Whauta. E iai lava oe. A whai e whai a moa ua pa au o le tae au. Ma o nofo i le tulu inga o le sami. E tai mai a te au i lea lava mea e loa au. E ta ofi mai fo i a te au loa au tau matau. A whai o te whapea atu. E ufitia lava au i le pō liuli. O na whai lea o le pō, ma malama lama e si o mi aia. A wā o le pō liuli, e le pō liuli lava lea i a te oe. E malama lama le pō pe o le au. E tusa lava i a te oe, ne pō liuli, ma le malama lama. O le moli mau manino le a tāwita. Na ia whamatala ai le siri ese o le atua lea. Le atua e le mawhai o na sola, pe lafi ai se tasi o na luma. E o lava i se oli. Whai mai upo tāmita. Po le po uri i le po, ua tutusa lava ma le malama lama i le atua. O le itu lea nane nefu ai ma pua oa le va ai a Iona. Ua ngalo i ante ia, po whea lama o le pongi sa e sola iai, e malama lama mea uma i le atua. A wae a fio le atua i mea uma. O le Sola Iona i tā sesa, i le Vala'au le Atua. Wa tangia ailo na leu stai. Malona te te i le whātonunga le atua. Ua iloa ailo na whāte tu, malona manatu mā ilo na Vala'au ina. Mai le atua. O le tuta ua, sa te tau na manatua Iona. O lona Vala'au ina e mai le atua. E le whaia iai so na whawhia poto. E le whaia iai so na whawhia tamai. E te tau na ustai. Tu lai maalu e whatau no. Whamawina e. E nisi o tu stala i longa o le whenga inga tuai. O le Vala'au ina o Iona. Ua le ese lea ma le Vala'au le Atua. I a Mose. Elia. O Jeremia. Whapea foi le Vala'au ina o Abraham. Pau nei tūna ese ai. Na usi tai Mose. Elia. Jeremia ma Abraham. Ilo lanto o Vala'au ina mai le Atua. Sa whaamanuia ina i le atua.
Pe tai Iona ele ustai. E na sola ele whaamanuia ina ele atu. So se tasi lava e sola mai le Vala'au le Atua. Ele i umanuia ma taunu i se taunu unga le lei lona ola. E nao mea whaingatā lava na te Fepuari. Wa nao whaafita uli ma puapua ngā le ola na te Fepuari ai. Wa po fea lava i tuo le lalo langi e sola iai tangata. E whaafisa ngā i lava ma le Atua. Le vainga lea na Fepuari ma Jonah i lana sola anga. Ona ua leo sitai le Vala'au le Atua. Na fea ngai ma whaingatā ma whaalawelave i lunga o le vasa. Pe ona whaamatala mai le tala. Walu atu o ia i opa ma mau ai le waa e alu i tā sesa. Ona ia avatu ai lea i le tai malanga o le tutongi. O lona pā sese ma o ma le au malanga i tā sesa. O le ale ata na vai. Ua whaate ia i le matangi tele, ua angi atu. Pesea i se a wha. Ua sou le vasa, ma ua a whaatia ai le whōlaunga. Pai mai ua mātatau ma whiwhewhe lau waa i le mea ua tupu. Sa le i mawhau ina. Ua lātou Vala'au i lo lātou Atua. Se i whesoasoani atu. Ma lawe ai i lātou. Peita. Ele aise tasi o lātou Atua na tali atu. Wa lātou nafo foi o loa sai le vaa. I le sami, se i wha maa ai le vaa. Ina ia tuu iti ai le whesoua ina o le vaa. Peitai e le ai lava. A ua whaati tele ina le sou o le vasa. Fa mai le tala ua lātou whangu i ai Jonah o loo moe ngase. Ina liti tai o le vaa. Se sau se i Vala'au i lona Atua. Se i whesoasoani atu e lawe ai i ai lātou. Sa lilo i manatu o le au vaa. O le Atua na ia whaatopu le matangi. O le Atua na afua ai le matangi te tele ma le sou o le vasa. Pe lava o na tā ua mai i le foi upu e wha. Ua tō ina ifo e le ali i le matangi te tele i le vasa. O na wha te tele ai lea o le vasa. Se manu a le petia le vaa. O le wha alinga ua tau atu ai e le Atua i lau vaa. E le mawhai o lātou Atua wha pau. Na Vala'au i ai o na tali mai i o lātou wha fita uli. E le mawhai e Atua wha pau. O lo o ifo ma tāpua i ai. O na lawe ai i lātou i whaingatā. Wa lātou whiangai. Wa na o le Atua en tō tasi. E o le mana ma le malosi umalawa. Le Atua lea. Na Vala'au ina Iona. Wa na o ia en tō tasi na te mawhaia mea uma. Sa lilo i manatu o Iona. O lo malanga whaatasi ma le Atua i le vaa. Tā lofa. Wa a fia fua fuanga. E le whai misa. Wa sa tia fua le maa ave le fua. Le au malanga na ngai tā sisa. Na ua whaatia ona o Iona malana sola anga. Wa o tau sida fia mai loa le tau unga o tala. Na i ui le nafo Iona i le sami ma folo ai e le ia tele. E tolu po, tolu ao sa iai Iona i le manava o le ia. O le tolu o po mao, na iai Iona i le manava o le ia. Ua tō whawhia ngai lea, ma le fua wa aia, o le tele o le ai o ni lewa. A wāwhai mai le tana. E tusa ma le tolu aso lona savalinga, i le ai. Nea pei ona tā ua mai, o le ai matua te le lava ni lewa. E tusa ma le savalinga o aso e tolu. Al fesili e tūla i mai.
Na mafua i se a, ona musi ona, ma sola i lona Vala'au ina. Whai mai nisi o mau, ua fefe i ona, a wā ua iloa o Iona, e Iona o Nineva, o le ai tele, e Matua matautia, ana puleanga, ma le sauā o tangata. Ai mai se o le malosi, o lana Autū whawhitawhita, nei mea ane ua watu, o na oti mai ai. Ai le ngata ilea, na sola o na olona manatu whaapito, manatu whaamaualunga, ma whaaitu au. E mana o na Israelu lava ma le atua. Musu e awe le whiau o le whaoltanga. Ne ime ane o whaola ina aini neva. O le fili numera tasi leo Israelu. Ai mana o ia whao o iai le toa sa o le atua. E le whapea ina, le tangata o le atua o whau wina, ilana ngā nuenga. Nta ofi ona, e te tau i le atua o na whao o le sala yani neva. A wā o le ai a mi o le anga, ma wha pau pau o na tangata. Ai le ai. E le o le fina ngalo le o le atua. O le atua e alofa fua, ma alofa muti vale. E te tusa pau i le atua lo na alofa i tangata uma. Ma alo uma o le lanolangi. I mawhauwhaunga li lilo Jonah, na nofo maia. Ua ia manatu i alu sao iai lona atua. E whailoa i ani neva lona siri ese, ma lona matautia. I le mau atua ese o lo uifo ma tāpua'iga i tangata ni neva. A wāua lātou la fua i le atua, na lātou maua i le ola ma le malosi. O le manuia, man tamau a inga e tele. Ai tāpua'i ma o pongi e tua whapau. Peitai, e ui lava in manatu, whaiva vale o Iona. A ua le na lea i luma o le atua. A wāua le ustai. A ua sola i le Vala'au le Atua. Le nuu le atua, ma le au whaafonga i le nei tai au. O se au tā ua lea, o le tāna le leia le li i mo i tātou, i le nei fo i asa. O se au tātou te toe ma fau a tiri ai, i le tā ua o lou Vala'au ina, ma lo tātou Vala'au ina mai le atua. I tofi manti ute ese, ua tātou ngā lulue ai. O le fasili. O a mai nau tautua, i le whātinonga o lo Vala'au ina. O e nganue ma le whaamaoni ai. A ua fia ni taimi mani tausanga, o e nofo ai lo fale. Ma le whātaunu wina, lo Vala'au ina, mai le atua. O lo ia te oe lava, lautari. Au lo whaafonga le atua. Ai tau lava o li nei. Se whaamanatu tā ua o le whiaua le li. Mo i tātou uma. O le nei asa. O lo tātou Vala'au ina. O whaamanu ianga ia. Ma le whaea ea le atua. Mo oe. Ma uma i tātou uma. O le whaea ea le atua. Wa mana ia ai. So tātou whaatau waa. Mas tātou le ato toa. Ioi. Mo tofu sia i tātou uma, i tiu te matofi. Ua Vala'au le Atua, tātou te ngā lulue ai. Tai o a inga. Tai o nuu mai tū mālo. O tai o mālo ma le atu nuu. O tai o i kanisia. Whapea foi i tofi ma tiute i tutonu o mafutanga tina. Tupulanga talavou, au fai pesi, o a onga sa. Ai mai se o ngā luenga, ma so se whaiva o lo tātou ngā lulue ai, ma au nai, mo le atua. O le whamanatu,
o le tala le leia le e fina ngalo le atua ia ngā lulue ma whaia ma le whamaoni ngā lulue ma le whātua mautinoa ma tali tonu i le atua o ia na Vala'au ina ma tō fia ina oe mai tātou ia le whaia ma whātino lo tātou Vala'au ina i so tātou wanta mai ma le poto ua maua a ia whānolongo usitai ma whāmoe moi le atua o ia e ana le Vala'au po o whea lava o le pito whanua ma le siua le whanua o whea foi le tō vine ma le ngā ruenga o lo e ngā lue ai ia whamaoni ma tū mau ai ina aua le sola a wao ina e whaamanuia ina ai oe e le atua ia mana tua tātou tene sa ili manuia o le atua ini ala whaingofi tātou te sa ili i ala whaingata pe i lava o na uia e ke riso o le ale whaingata o le suatia o le ele ma le sou o le o ngā sami le nā e te ngalue ma e wholau ai tū mau ai i ina aua e te whiungo fie aua le fefe aua e te sola aua o lou sola ese mai whaingata o lou Vala'au ina e te rua feto ai ma isi whaingata e siri atu pe leo le ata le nā na whailoa e le atua i ai ona ina ua sola i lona Vala'au ina mai le atua aua o lona sola ese mai luma o le atua o lona fesili ngia ina le nā o le atua ma lana Vala'au ua ia manatu e sao ma tonu le awala na mawhau iai ai peitai e leo le fina ngalo le nā o le atua na te le fesili ngia ina le pule a le atua ma lana Vala'au na manatu Jonah o ia o le perofeta ua whauina e pule foi o ia i le whaataunuina o na tiute wha perofeta ai peitai e le ai o le atua e ala mai ai le whaonga ina ma le whaataunuina o lona Vala'au ina ia whaalongo mausitai i le atua i oe le ausoe ma le ainga o le atua i le nei tai au o le upu monu o lea fo se vainga o lo mori mauina i nei Vaitau a o tātou whenga iai ma wha mai ma wha lave tutupu o le olanga tō tele le au le usitai i tai ua ala mai ai whātonunga uma mo le puipuia o le ola ma le soifua ma lolo ina mai le pipesi o le wha mai ua iai nei ua whaalia lava le poto ma le atamai o le tangata a o le polenga lea e sa tia atu ai ma le ave le fua e a fia atu ai ma le tangata e usitai i le Vala'au whapena foi se vaenga o lo tūlai mai tutonu e kālesia i nei Vaitau tō tele i nā tōu o le usitai i tai o le ngā ruenga ua sola ese ua le whamaoni no lantou wola Vala'au ina na filifilia iai e le atua ua ngalo i o lantou manatu o whea lava le whaatoanga na Vala'au iai le atua e ngalue ai o i nā fo i e whamanuia ai e le atua ne au soe ma le ainga o le atua au maia le tala iai Jonah e whai maa o onga whamanatu mo i tā ua ai maise o tātou wola Vala'au ina au tātou iai nei taimi whaingatā o whaamai ia mana tua le Sola Iona e le iu i se le lei na feto ai ma whaingatā ia aua nei whapea ina i tā ua a wapo o whea lava i te sola iai o lo tū mai le atua
na te whaamasino i tā ua. Tau ale nei, ia awane i ngalo, o le tā Vala'au ina. O lo muli muli mai ai tua, lo tātou whaamasinonga mai le atua. Io e nu ue le atua. Tātou iai te mi whaingatā, o le nei, ia tātou tutu lai, tutu i lunga e mori mau atu, ni tala le leia le ni. Ia sisi lana fua, o le manu mano, matau le tau le lei mo Yesu, aua tātou te fefefe, i le fili e whaasanga tau mai, ma mea whaingatā o le o langa, o lo tau wha matau mai. A ia tātou whantua tua, ma wha manolosi, wana o le ali lava tātou te manu malo ai e whaavavau. O le ali, o ia na te tōwhia i tātou, tātou te pule whātasi fo i maia, i lona malo e whaavavau. O Yesu Keriso, na whaalia mai ai le alofa, tū noa o le atua i le nalolang. Wa ia awina mai o ia, ina ia lawe ai ma whaola, ia te oe maau mai tātou uma, ma le nalolang ia toa, mai le loto le angasala. Ina ia whaola ina i tātou uma, o lana lava whanau, whātasi mai ia i lona mālo e whaavavau. A ua tū lai ona e sola i tā sisa, ai luma o le ali. Vala'au le Atua, Sola Iona. Amen. O le pese, se lau ono se furu ma le fitu. Saunia lea, e le E.F.K.A.S i Papakura. Tātou te pepese atuai. Faitau.
o le tatalo whamanuia. O le manuia man file mu mai le atua o le tamā. Le alofa sai ni mai o Yesu Keriso lo mātou wali whaola. I le male mafutanga le motusia malau o fio anganga pa iai. Ia i lunga lea ia te i mātou uma, malau whanau whātua tua i le lanolangi. Nei māso uma lava e o i le whawawau lava. Amen.